Bona tete na bona yeye nde dindolo na musango babe dongola su o dina la tete muna na mudi musangi. Amen. O nyola joela sula bonu bwa wenge besele dilange okalata misongi bepasi bao benei miemba minei ndena dimalanga mo esele biso dilonge munu mwenge awase nyese sombise. Awase nyese sombise okasaki ngango mulema te mubonsane amoy wapelongo wapelongo amoni amoy wapelongo disombise mwaneda poi nyande dinamdolo pungu na njo ebwane boy wasebe musango wasebe musango wase wasebe musango yende ndota su yende je mialongo koisemo asango odina la Kristo Yesu. Amen. Misongi bepasi benei mwemba mlonde mnei otiene tila bena. Ye nde ye ebola bona Kehat. O munoko mandonga men. Babonde baben mbonga wuma bosangi bopeti. Amen. Bona tete na bona yeye. Omongoma tempel noko mwa jowe papa loba ata aboka wuma bosangi bopeti. Wuma toiwoi titi bosangi kawa wuma. Nde abodi na ye bolo ebola be. Seto na mbota Levi nyese nde tungwe na bana bamunao Kehat. Abandolo ninkanya alende biso neni Yehova amaboka no mambo mao amabonsane no pe mo. Ye moto museng owele bia nje Yehova abonsane no mo. Wena obola lambo onyola matika to onyola mpuli mwe dube. Wena na obola mo owele osesabe onyola ba ba elolonge nde lambo wa abola no di mabwese mulema maloba mngenge lende di abonsane no owa. Otiti di bao la longe muna tete muna yeye. Onyola ndambia oyabe no to onyola mwemba mwaloba wena no wele sobe. To onyola umebolo weno akwane tete bupisane nje awekinoa na alewa nje ye longo dongo. Ponda po bana ba Kehat babene bolo ouma bosangi bopeti. Nde ube mpe uma bosangi. Ube mpe mabepe. Mote oumao ende mbole na mwenya o nyola wuma ndongame. Momene tete ongwane wa obi abwa mnyenge onyola dongole longo asuwele pe owa na ositama mongo mabapepe na otike bena kengenge o Kristo Yesu sango. Amen. Na mabolande wa Yehova masoma onyola yene yala wa bedi no biso. Tete wa mɛ́ndɛ́ ó ɗoŋgá mɛ́ na msɛmú, na msɛmú. Ate na msɛmú. Ombwa tɛ́ na njikanya yá dibíɛ́. Obodí nnɔ́ moto a Kéhat eɓoló. Gɛkɛ tɛ́ŋgɛ mbá pɛ́ o wekí ndé mbá. Ó ɓonsanɛ́ mbá ɓosó eɓoló ndá ɓwǎm̀ nyá mbíya. Ó mwembá mɔ́ŋgɔ na wúma mí eɓoló. Léɛ mbá ó bíya jɛmba ɗoŋgo léná lé lâm ndé ná ɓole mɔ́ kaná ó meŋga nɔmba. Pɔtísɛ mbá etûm na ɓwánɛ lá moŋgo má ɓá pɛ́pɛ̄ munyɛŋgɛ na ɓwá mɔnyɔ́ŋgi ó dimɛnɛ lá sasa ɓá ɓená ɓá ɓɛ́n ɓwǎm̀ na njé ná ɓá ɓélá ɓɛ̌n ó ɓola. Léɛ muléma mwâm ɗɔlísanɛ njé ná e mawéyɛɛ́ mbá na owá ka póndá kwála lé yaláŋgɔ na na ɓole wá muléma mwâm na na wɛlɛ ó ɗɔlísanɛ maŋgéá mɔ́ŋgɔ. Panyísɛ ɓôn mbúnya, ónyólá mkúsa na ɓána ɓá nyúe, ónyólá ɓá ɓéná ɓé ó ɓé ɓoa, ónyólá ɓá ɓá māseŋgɛ́ ɓamɔ́mɛ́nɛ́ musɔ́lɔ́ki. Ee panyísɛ ŋgeá ɓôn mbúnya, ónyólá ɓá ɓéná ɓá mabówɛɛ́, ónyólá ndámbi átɛ́, ónyólá ekombo ásū ndé na nyóla mwembá mɔ́ŋgɔ toɓótoɓó. Ó dina lá Kristo Yesu saŋgó ásu. Amen.